Keere loossini ayirradu Sidaamu televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiyo. Baarzaafete haqqe ragimalenna doogiweelo kaasa uyitanno horonni roore diilallote gadi soorramaranna bushshu shaqqilli gawajjammera kora ikkitanni noohura tenne raga madissate addi wodho fushshine gargarrannita Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu egensiisi. Qoqqowu gashshooti amaale mini 2015 maaro diri lewu agani loossa jajjabba loosu sooreeyye ledo keeni yannara qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamohu coyi'rino garinni, gibrinnu maddenni babbaxxitino laalchuwanni illete leeltanno soorro maarekkisiisantanni afantanno. Ikkollana hasi'noonni gumi daannokki gede bushshu shaqqille garunni agara hooga mitiimma ikkitanni noota kule, gati kaashshuwa giddo baarzaafe kaasa Baarzaafe uyitanno horonni roore iillishshanno gawajjo luphi yite leeltanni noohura kaansanni amanyooti gibrinnu laalcho gawajjannokkiha ikkanno gede addi wodho fushshine loonsannita huwachishino. Gobbate qufichono Baarzaafe lowonta saantaata ikkitino daafira gawajjaaha ikkasi ledo amadisiisame Baarzaaffe kayinsanni dargi doorreenna gibrinnu ogeeyye badde kuni Baarzaafete ikka yinanniwa calla ikka hasiissanno. Banxiwa gaatateno, weesete giddono, horichu iimano, doqqote wolu irsha huna garino, kuyi ka'a baarzaaffe halashshina ha'nayikkita seekke amada hasiissawo. Manninkeno tenne afe baarzaaffe hoolanni wolu yannittete jajjinna bununni riqiwanni heeshshosi woyyeessi'rate hanafewori lowori no. Tenne harunsine daganke hasattono xa baarzaaffete gashshootenna kayinsayi amanyoote higgetenni usura hasiissawo daafira Hajo la'awo biiro tennera wodhono fushshitawo gede awaajju fulaa yineeti agarreemmohu. Fula hasiissawo yitaati keenonke giddono qara coyeeti. Baarzaafe kunni ka'a hiittoo darga kaansanni? Xaa geeshsha noota ma garinni hoollanni? Baarzaafe tirte galtino hajubbano ga'a mayinni riqimbanni yitannotanna wolootta doorshu harinshubba muli yannanni lallawunni kaajjinshannita coyi'rino. Baarzaaffe kuyi ka'a hiittoo darga kayinsayi, xaa geya kayisantinota hiissine hoollayi, gashshinayi amanyootise maricho ikkawo yitaatanna Baarzaaffe tirte galtino hajosi ga'a mayinni tidhinayi yaannohuno hee'rawo daafira hatteera ikkitaata doorshu harinshonna laono injeessino garinni xaanni harancho mixo qixxaabbeenna awaajjuno qixxaaweenna aantetenni ayirradu amaalete mini daanno yannara hasaambe faasho worranniha ikkiro danchaho. Wo'munku coyira awaajju fula calla ikkikki fullo awaajji loosu iima hosiisaa gede hosaa gede assate dagate ledono hala'lado hasaawa assa hasiissanno. Ikkino daafira hajo la'anno'ne biiro kore''oono rakkine baattote iima hosiissinanni gede duure qaagiissaati hasi'reemmohu. Wedellu yannichu gibrinnu loosira bobbahe umonsanna gobbansa miinjunni irkisannoha assate hananfoonni looso baalunku qinaawe irkisa hasiissannota xawinsoonni. Tenne xawinsoonnihu gorsa horonsi'ne gibrinnu laalcho lossatenna laalcho qineessitanno paarkuwa irkisate aana illachishshe loossanno Peesaappe pirojekte hanafisiisate amanyooti aanaati. Sisaay Kebbede. Haaro loosu giddora eessate aana qixxaawo assinanni hee'noonniti Peesaappe pirojekte gorsa horonsi'ne giwirinnu laalcho qixxeessinanni paarke qooxeessira giwirinnu laalchimma ledatenni yuniveristubbatenni maassantanno wedellanna qooxeessunnita loosidhe galtino daga horonsi'raano assate hexxo amaddino. Tenne porojekte Sidaamu qoqqowira Lokka Abbaayyu woradira Gidaawo gorsi kofatto afantanno Bukitote qooxeessira hanafate qixxaawo assinanni hee'noonniha ikkanna xaphoomunni aantanno onte dirrara lemiina settu kumi wedellinna loosidhe galtino daga horonsi'raano ikkitanno yine agarranni. Qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu hanafamate hanafantannoti tini pirojekte haammata horo afidhinota ikkase kulino. Pirojekte horoseno mitte wedella horaameeyye assitate. Layinkimeeshshono tenne qoqqowinke giddo heedhanno Yirgaalamete Agro Industirete paarkera loossuricho shiqishshe mitto widoonni paarketeno paarkete ledo xaadinseenna insano horaameeyye ikkitanno woxe afidhanno paarkeno loossarichira irko kalaqqate wole widoonnino laalcho naggi assate horose jawate yineeti hendayihu. Tini Gidaawu pirojekte anfummonte gede jawa pirojekteeti. Oromiyu widoonnino togoo looso loonsayi gorsu pirojekteeti. Tenne Bashsho gede sammi yine ka'neenti calla loosirihu loosiranna heedhawo garinni ikkikkinni wedella maabarunni addarajja'ne ka'neentinni hakkuyi garinni xibbe alee ikkawo maabaraati uurrinsara hendayihu. Xibbe aleenni ikkiwo maabara uurrinse hakko maabari giddo wedellu addaraajja'e loosidhe hakkiicho galtaawanna hossaawano qixxeessineennansa hakko loosidhe ka'entinni shiima yanna giddo dureeyyete widira higge soorrantawote. Tennerano baattote qixxaawo no, wayi qixxaawo no, gorsu ijaarsi loosi shiimuri shiimuri gatinohura gobbaanni goofe marino. Xa techo hasaamboommo hasaawinni wedella fille Fille ka'neentinni hakkoye wedella qajeelshine ikkado qajeelsha uyine ka'neentinni gatinore hakkiicho noore biddi assine gundihu gedenoonni loosu giddora eessinannita ikkitino daafira tini pirojekte lowo geeshsha horo uyitanno pirojekteeti. Pirojekte mommoddo nookkiha loosu giddora e'anno assateno qoqqowunna federaalete mootimma halante loossanni nootano buuxisino. Tenne pirojekte jeefisate ninkewii agarrannirichi marichooti yiniha ikkiro wedella fila, qajeelsha, loosu giddora bobbaasa ninkewi agarrayite. Hatteera wole widoonnino hasiisaawori no. Hasiisaawori maati? Gateewo honsayino onte angaati iille noohu ijaarsu loosi hattee pirojektehu Gidaawu gorsu pirojektehuna hattenne guda federaalete mootimma adhitiyo yawooti. Hattee mule guddawo yineeti hendayihu. Kawaa ninke widoonni baatto qixxeessa ninkewi agarrayite. Konnira hananfoommo loosu no. Xa fano baatto no. Albaanni loonseemmo yiteenna mannu angara no baattono no. Hattee loosaahu loosaahu gede assine loosaakkiha kayinni wedellinkera tantanne ka'neentinni sayisate looso loosa ninkewi agarrayitaati ikkitawo baatto qixxeessate loosi. Qoqqowu Way, Shiilotenna Wolqate Biiro Sooreessi Kalaa Wubsheeti Tsaggayehu Wedella gibrinnu handaarinni horonsi'raano assate pirojektete qeechi luphi yinoha ikkasi kulino. Wedellu gibrinnu widoonni loose umosi woyyeessanno gede assate wedella filatenna qajeelsiisate loosu giddora e'anno gede assateno konni gari mixidhinote. Hatte qooxeessira heedhanno dagano hakkuyi gari horaameeyye ikkitanno gede assateno tenne pirojektenni daggawo ontu diri giddo mittu kuminna lamu xibbi wedelli baxxewo garinni digiretenna hakkuyi alee maassame hayir komishiine joyine asse fulino manni uminsa looso loosenna kalaqire hee'raa gedenna hakkuyinni loose ontu diri gedensaanni umonsa wolu widira qole reekkisaa gede assa hasiissanno. Tenne baattote qixxaawo widoono wedellano hakkuyi deerrira iillishate filate kayinse qajeelshine rosicho afidhaa gede konni gari looso qixxaabbaa gede assate loosi jawu tenne pirogiraamenni loosama loosooti. Pirojektete massagaanchi kalaa Mulugeeti Phaawuloosihu Peesaappe pirojekte xaphoomunni onte dirrara mitte biiliyeene meddi yaanno birrinni loosantannota ikkase kule, xibbunna lemuu yuniveristetenni maassantino wedelli uurrinshunni hattono wolootta wedellinna qooxeessu dagoomino yannate geeshshi loosu kaayyonni horonsi'raano ikkannota buuxisino. Haammata loosu harinsho hanqaffe mittee loossate ikkasenni wole pirojekitubbanni baxxitanno. Xaphoomunni tenne pirojekitenni horaameeyye ikkitaati ninke Killilete xaphoomu deerrinni kumenna lame xibbee digirenna hakkuyi ale maassantino wedella ikkitanno yaate. Ontu diri geeshsha woxxaatete kinfe daggaffaati Afrika Development Baankete. Hakkii saeenna gimbaata hakko ganabba'nayiha daggaffanketi Arabete baankenni afi'noommo bajeettenniiti. Xaphooma bajeette tenne pirojekitera ontu diri geeshsha amadantinoti almost አንድ ቢሊየን አካባቢ ነው ninkera calla amadantinoti yaate. Sidaami qoqqowi deerrinni arri gorsu qamade ikkadu wayi hoonginna qinaambete anjenni yinoonni bikkinni loosantinokkita egensiinsoonni. Xaa geeshsha mitto kumenna lee xibbe hektaare baatto arri qamade laalchinni dimboonniha ikkanna mixotenni layina onte anga calla gumulloonnita buuxinsoonni. Daliili Qaasimihu ledote shiqishanno. Baatto loosidhe galtinori Beqqele Billisohunna Alamu Tunkurihu Lokka Abbaayyu woradi Alatta Sooddote olliira arri qamade wixidhe guma agadhite nooha ikkirono xaa yannara wixxinno qamadira wayi hoonginni qarru giddo afantannota coyidhanno. Wayi anje noo daafira taaga abbi'ne wixi'ne assi'nummo gari xa ise dino. Aqimese ajjiyo, wolqase ajjiyo, jawaantese ajjiyo. Mengiste yitu gari roorsineemmonka wayi ixirate qarrissinonke yineemmoti waanna iseeti ku'lineemmoti. Tini xa ontayina sette hekitaare tini calla te'ee agurranni tenne ontayina sette hekitaarera daanno wayi kayi baqe dikkino. Teyo barruyi daye ruube angalla gane hosay. Ga'ano hattooti. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Addisu Dessaalenyihu, wayi injo la'nikkinni batinye hekitaare latinsanni gede assinoonni yee, xiinxallotenna qinaambete aanano foonqe noota kayisino. Honsaa hektaare alamma''a dandaanno yinanniitaati kulloyenkehu. Ninke kayinni tenne honsaa hektaare alamma''ate dandiineemmo yine e'noommo. Duucha arso addere wayi ajaanketa sigaateti shiqishshinohuna wayi haja ninkera agurre. Ninke iillinsheemmo yineemmotaati rayi noommohuna. Ikkollana kayinni ani xinaate assini woyteno taala hasiissaasirichi maati? Wayi xinaate assinanni woyte ogeeyyete qoanqinnino arri akkaawiraati. Wayi ajaa yannaraati xinaate assinannihu. Hawadi akkaawira assinanni woyte minaalbaati addi addi lolahu ledo amadame duuchu wayi daara dandaa. Hattee akkaawira assinanniti heedhuhano ikkiro qaxxale taashshinanniri heerara dandaa. Qoqqowu Giwirinnu Biiro Sooreessi Kalaa Mesfini Qarrehu Tonahonsu woradira arri qamadete laalcho wixate mixo heedhurono, Hawaasi gaangaawira kayinni honse xibbe aleenni ikkitanno hekitaare diwate mixi'ne loosu giddora e'noonnita xawise, konnirano bale umme haranno waanna Hawaasi garba xuurre horoonsi'ratenni latinsannitanna 10,000 hekitaare baattono arri qamadete laalchinni diwate mixo fultinota kulino. Tonahonsu woradira ajono batinona shiimunni sase hekitaare jawunni yawo xibbubbate kiirantawota baxxinohunni Hawaasa honse xibbenna ontayina sette hekitaareeti loonsehuna woraddate konni garinni konne looso loonsoyi. Tenne looso loonsi yannara mayinniiti loonseemmohu yinayita wayi injo badate loosooti loonsoyihu. Wayi injo badate looso loonsi yannara Hawaasi gaangaawinra lame doogonniti waa afi'rate injo kalaqate amando. Mitte hayiqe xuurre paampetenni shiqinshe wixateeti. Layinkihu bale umme fushshine qile balenni waa fushshateeti. 10,000 hektaareeti loosate mixi'noommohu. Ikkollana doogote qamadete laalchira daara hansoonni waa qarqaru dagoomi wolootta murora horonsi'ra arru bati'ranna qinaambete hoonginni wayi ajasenni mixo wirro buunxe 2,100 hekitaare latisate widira abbinirono xaano 1,602 hekitaare baatto calla latinsoonnitanna tinino mixotenni 9 anga callaati yino. Xa kayinni 10,000 loosate didandiino. Mayiraati konne dandaa hoongoonnihu? Wayi injo agarroommo garinni inje goofa hooggiyo daafira gede'nitiyo daafira konne looso wo'mu wo'ma loosate didandiino. Xaa geeshsha kayinni 1,602 hekitaare qamade winxe waa hayikkinsa hee'noyi, mitowa shuqunna hee'noyi, mitowa yureya worra hee'noyi, mitowa daffitiyo, mitowa mudhiyo, mitowa mudhanniiti noohuna. Bilaatte lagi moola Hawaasi gaangaawira ummoonniti qile bale yinoonni geeshshi waa burqisa hooga mixo qinaabbannokki gedeno uminsa qeecha fultinota sooreessu huwachishino. Loonseemmono amandoommohu 6,000 ikkitawo hekitaare loosate mixo amandoommohu lamu woradiraati. Lamu woradi yineemmo woyte mittu Hawaasi gaangaawaati, mittu Lokka Abbaayyaho. Lokka Abbaayyaho amandoommohuno Bukkittote yinanni olliira Bilaatte wayinniiti loosate mixo amandoommo. 405 hekitaare loosantino. 50% angate xa wixantinota hakkiicho 200 ikkitawotilla wixantino. Mayiraati wixantinokkihu? Bilaatte wayinni loosate mixi'neenna bilaatte yawo alee mooliyo. Mito mitowa ergexi wona yuummonte gede aleenni caatete ga'nahu mommoddo kalaqahu no. Paampeno mito woyte tabalaashsha'ara dandiitawo. Hatteeno xagganna eessinaati hee'noonnihu. Rahe iillate widoonni no qarru no. Qoqqowu gorsu latishshinna uurrinshuwate gashshoote ejense loosu harisaanchi kalaa Yooseef Belaynehu isi widoonni doogote wayi beehama pirojekitubba yannatenni gumulate simintote qarruwa waa goshooshshanno paampe hoongi jawa qarraati yee guwursino. Hattee bale umme gundi gedenaanni settawu litiri peer sekende amanacca''awo bale, balete hatte paampe hasiissanno daafira paampe gobbanniiti abbinannihu tenne. Gobbate hakkeeshshi paampuwa diheedhanno. Mayira duucha balla heedhaakkihura tenne ballara duucha paampe no tenne geeshshi waa fushshitaa hidhaawonsa dikkote heeraakkihura duuchu manni damadawo shiimmaadda paampubaate amadawo. Tenne kaehunni hasi'noyi geeshsha xaa yineemmo settawu litiri peer sekende aanni dino wayi hakkuyi woroo higgara dandiitanno. Tennera kayi paampe hajanje hee'noyi Turkete gobbayiti hajajantaahu daggaahu. Biirote ledo halamme doogote bebbeehamanno waa ittinsenna qamadete iillanno gede assate loonsanni hee'noonni yino loosu harisaanchi, gorsu looso bilchaachishate hananfoonni pirojekitubba gooffe dagooma owaante uyitanno gede hixamanyine loonsannita egensiisino. Aliidi dooggara caatete mannu hayikkisi'ranno paampubba takkalewi paampubba hoolleenna sindete wayi iillawo gede yitaataati hasaamboommo.